Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ó, keén asó? Añárar Mutabiatul Akhbar Ad-Dawaliyar membar as, aada, onora gom tom asó né? Allah taala onorare cántir mazé rakók, sehét o afiyotor mazé rakók. Hoi fari kissú bái ende noya noya honó hóbor asé né? Yiánor intezarot táke, ofekkot táke. Toi añára thaimor uore hóbor lamai no fari. Toi beci important, beci zoruri hóbor tákile yián lamai di diyé. Ó yiántun añárar bái Idris bái Abu Hamza ekkán gura mikká mokta hoile hoó, video hoile hoó, yiántu aníyore diyé niya. Yiánor mouzu óilde ki, ARU re de asé reform goron, islah goron, yiánor mutallaka sinta bábona gorédde riya. Toi añárar bái endilla añí kissú hámica hoói aiyí, añára Rohingya ebbere hótom ói zaibar ebbe thaim aigiyé goi. Mombatti zoilte zoilte ebbe guittat boi giyé goi. Ekkána gorí baade nifi zaiboi diya. Ebbe nise giyé goi mombatti zoilte zoilte. Añára Rohingya hótom óite óite ekkána gorí baki asé de fokot. Rohingyar nam uddá hótom ói zaiboi goi korib zaiyóre. Kintu añára to bout din óti siyasot gorir, thiañ foicá hóros gorir. Hoto boithok, hoto buddí, hoto gurup, to ísab sára iín becumar, kintu notija saito gile aijjó foijjonto sifir, sifir, tahato sifir, tahato sifir acára foijjonto óibo molla. Eçé Urópar mazé baze hodin zaga asé de, thándar mousumor mazé, cítkalor mousumor mazé tahato sifir 10-15 foijjonto zagói. Góttu neili uddá no fare. Gari gúrar uore borof fori garit asé ki ói zagói? Borofor bútore ói zagói. Abar untú rod uille ekkána ekkána iín borof iín goli goli óre asé gari saf óile tarfor gari sola fore. Motamuti yá yó añárar Rohingya íba tahato sifir 10 foijjonto giyé goi. Zeté zeté siyasot gorér, thiañ foicá hóros gorér, mehénnot gorér, thaim fas gorér, te yá yó zodin thaim fas óibo de honó ham no óibo. Zindigi bór añárar munazamat tunazamat hoiyóre zibá óibo goi ebbere. Eén goijjum de, eén goijjum de, eén goijjum de. Ude gal mari zane de, añárar koum beci gal salu beci. Íba ebbere cíkketo ók, ocíkketo ók, moulovi sáb ók, mastor sáb ók, eéñte awam ók, lidar sáb ók, bekkúnor gal beci salu né. Hamor belar mazé gile ebbe sifir. Hamor ínte ebbe sifir. Kéyal goijjó né? Aijja foijjonto, aijjar tarík foijjonto ya. Aijja 4 tarík né? Toi 9 mac, 2024. Aijjar tarík foijjonto ebbe sifir. Muúntun goríbo hoódde, iín hoódde no faribó, sónga sóng thaim fas goríbo de, thiañ hóros goríbo de, honó ham no óibo. ARU re de asé, reform goríbo hoódde né ya, yíano no faribó. Ki añára nize nize betal, ar zone ki gorí eslah goijjum, nizottú thík ówa foredde. Íba reform mani eslah, eslah mani ar zonore thík goron. Arabir mazé eslah mani ar zonore thík goron. Masalan, eslah sayyara, eslah saa, eslah bait. Gór thík goron, goñi thík goron, gari thík goron. Arekkán cizore thík gorí dowa. Toi arekkán thík goríbar agottú nizottú eslah ówa no foribó. Añáttu gari hóraf ói giyé goi. Gari yátor eslah gora forer, reform gora forer. Kintu íba mekaniki ówa foribó to. Íba garir muhandes ówa foribó. Noóile tuñí keéngorí gari thík goríba? Añí hotá uán buzáibolla saidde murobbi ókkol, onora main no goijjó. Añí to hoóidde ki ARU re reform gorim, eslah gorim. Hone goríbo de? Zibáye goittó sar, íba nize baze, íbattú hoto uán asé, eslah gora foribó, nizor zatore eslah gora foribó, zatot. Íba nize baze musleh no, ar zone keéngorí eslah goríba? Kéyal goijjó né ki hoói? Toi ehón añárar bútore ham goríya manúic nái, ham buzóiya manúic nái, ham nozane, edara nobuzé, búti gal mari zani de añára. Galor mazé kúb, gal kúb salu. Tin añára nofaijjóm de hamin. Yá one eslah gorí bóli hoiyóre de asé yá. Sales manúic areggúa aibó de no né? Íba asé, íbattú no fora. Añí hoóidde hoóde onora noóile lekí rakó goi. Zibá ehón manúic asé, íbattún aró gunagún hóraf óibo, aibó de íba. Añára nize nize eslah noó, ar zone keéngori eslah goríyum? Nizottú thík ówa foredde fúle sátot. Etolla barbar hoóide, añárar munazamat óile ók, faáthi óile ók, moulovi sáb ók, mufti sáb ók, muhaddes sáb ók, abed sáb ók, lidar sáb ók, mar sáb ók, añárattú nize nize eslah ówa foredde fúle sátot, nize eslah óibar agottú ar zone keéngori eslah goríyum? Añára hoódde ki añára tonzim goríyum, en en. Hotówa tonzim, tonzimor hísab sára bari. Busóala manúic beci, elómdar manúic beci. Hotá salu, hamor belat sifir. Noóibo de. Añí onore ekká mesal di tuli, baittá hotát. Añárar Idris bái guruf íbar mazé asé. Uggúa gorur farom, añárar Rohingya guruf bátor bútore uggúa gorur farom asé. Onora zodi añáre hoilé, "Tuñí ibáre gorur farom ká hoór?" en hoilé, añí onorare hoiyúm, añí ehón hoibólla nosair. Ehón añí nohoiyúm, onora fusár loilé añí hoiyúm. Gorur farom kiyá hoiyúm? Ei gorur faromor mazé añárar Idris bái asé. Éçe uggúa bóle ítara noiya goríyore, reform goríyolla, ARU re, munazamat bekkún ekkattha gorí, tar baade koumor kissú hédmot goríbolla, endilla tendilla hodún plan loiyore hodún báiyain milibólla bóli saiyé, forom torom de asé diyé, tuáñra ibá fura goró, elektroni. Tuáñrar email lagibo, telifon nombor lagibo, address lagibo, índere onora ibá fura goró, forom. Tar baade de asé, te eçe añí forom fura no gorí ruwa. Bas bái, ende aró eçe goille, hás ammad muhibbin ókkolore, tui forom fura ká no gorór? Te añí hoóidde, añí añár dara ham ín noóibo né, añí zani ín noóibo sún. Etara noóibo de ín eçe kiyólla de asé sún, hosón théngala diyum. Ziín noóibo ham, ínor mazé ekká théngala diyum. Hoóde kiyá? Añára hoóde endilla ekkán bála ham goríbolla erada gorír, niyot gorír. Tui íyonor mazé noóibo kiyólla hoór, foila sátor lóti. Añí hoóidde tuáñra ziín ahdaf asé, moksud asé, tuáñra ziín mokased asé, ze ham goríbolla soór, ín bekkín apna zagat thík asé. Be ziyán ziyán tuáñrar hadaf asé, bekkín thík asé. Kintu ze manúiccún loiyóre ziyán goríbolla sar, manúic ín yíanor layek né? Ze hamman tuáñra goríbolla soór, ham yían thík. Kintu ze manúiccún loiyóre ham yían goríbolla soór, manúiccún ham yíanor layek né? No mati roiyé, no mater ar. Juab nái. Tar baade de asé, tar baade hoóde gorí sai, goró. Añí ínor mazé nái. Tar baade goitté goitté uggúa manúic añár hásor mazé goille, náki guruf ibát asé, hoi no fari bái ibá. Hoóde one ziyán hoiyé yían óiye hoóde. Keén? Hoóde ere hoóde guruf ibá báñgi zaibar toiyé. Keén báñgi zaibar toiyé? Hodún neeli giyói ar hodún asé endilla endilla sodor bodor ói giyói. Yían maana to ibá noóibo deri. Tar foila to tuáñrare hoóide no nái. Ze manúiccún loi ze hamman goittó sar, manúiccún layek no to. Añárar górot uar mazé aillé dóna rakí homot den deri manúic. Ín loiyóre bóle ki ore giya goródde. Ó, ki gó siyasot goródde koumor. Te añí bekkúnore hoóidde no bazi ókkol. Eçe beci bála manúic asé. Beci bála manúic asé, añárattún aró gunagún buzówala manúic asé, elómdar manúic asé. Añí bekkúnore hoóidde no, bas kiyóre hoóidde. Añí zun siní ri hodún. Hodún zun siní, añára górot uar aillé dóna rakí homot de. Une bóle ki ore eto boro ekkán zana sor de asé, sinta bábana gorér. Siyasote sinta bábana gorér. Etolla baiththá hotár mazé, ó báiyain ókkol, Allah taala añárar hefazot gorouk, añárare, e Ruáinggare siyasot goríbolla, jihad goríbolla Allaye no bana. Añárar Ruáingga hótom ói zaibálla buli ebbere ekkána gorí thim, thim, thim bazi roiyé de. An gorí hótom ói zaibá. Namudda hótom ói zaibá, sai. Añára beci betala.